Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Comme prévu que le dimanche après-demain, il aura grand meeting de Monsieur Achirafi, qui est président du gouvernement en exil des Comores, après avoir fait le grand rassemblement à Paris, les Comoriens de Marseille, la plupart, ou la diaspora comorienne de Marseille, ont réclamé l'arrivée et l'organisation de manifestations ou de rassemblements de ce gouvernement comorien en exil sous la présidence de Monsieur Saïd Hachim Achirafi. Et comme vous avez su que le criminel Azali Assoumani et son régime l'ont pris très mal et sont devenus furieux. Comme ils ne font que tuer, voler, empoisonner, détourner les biens des Comoriens, torturer et faire fuir pas mal de Comoriens, la plupart des opposants se sentent ciblés par ce criminel, ce voyou qui a pris les Comores en otage. Ça fait un bon moment que je ne suis pas descendu à Marseille en raison de sécurité. Mais vu les circonstances, vu la souffrance, vu l'engagement qu'on est prêt à nous sacrifier pour sauver notre pays, sous le prétexte des mensonges de ces criminels qui réunissent des mendiants comoriens pour montrer au monde que c'est lui qui est choisi par les Comoriens, c'est lui qui est aimé. Nous aussi, nous avons le droit de montrer le contraire et de prouver qu'il y a d'autres qui sont désirés, qui sont aimés, qui sont sollicités par les Comoriens. Et c'est la raison pour laquelle Son Excellence, Monsieur Saïd Hachim Achirafi, a décidé de prendre le volant pour diriger son gouvernement comorien en exil. Ça sera la première fois que son gouvernement va organiser ce grand meeting ce dimanche à 14 heures au 91 boulevard Casanova, Marseille. Donc, comme nous avons des proches qui se sont fait assassiner, qui se sont fait tuer, qui se sont fait voler, le bon Dieu nous a ordonné, nous a donné l'ordre de se défendre. Je suis bien arrivé à Marseille après un bon moment que je ne suis pas venu ici pour montrer que s'il s'agit de sacrifier ma vie pour les Comoriens, je le fais. Cet après-midi, j'ai reçu des messages comme quoi ce sont des gens des services de renseignement qui nous ont envoyé ce message comme quoi faites très, très attention, Monsieur le Président, avec ton fils Fardine. Quand j'ai reçu ce message, j'ai capturé au cas où si ils veulent, par exemple, l'effacer ou le retirer. Donc, je tire à l'attention à toutes et à tous ceux qui veulent jouer le sale boulot, que nous sommes prêts. Surtout Fatihou et Belou. Fatihu Ebelu, vous êtes les responsables actuellement. J'étais avec des jeunes de ma ville. On a bien discuté. Au cas où, s'il m'arrive quelque chose, ou s'il nous arrive quelque chose, puisque ce criminel a déjà fait trop de bêtises, a déjà tué, a déjà volé, a déjà assassiné, a déjà empoisonné, à des actes pareils. Donc aujourd'hui, on a décidé de faire ce meeting. Et il aura bien lieu, Inch'Allah, le dimanche à Marseille. Vous les sœurs, vous les femmes, vous les proches de ce criminel, Azali Assoumani, et ce bandit Belou, vous devrez savoir que s'il nous arrive quelque chose, vous allez payer. Voilà. Vous avez pensé qu'on aura peur, on va pas sortir. Mais je me suis concentré pour travailler dans la diplomatie, les relations avec son Excellence, Monsieur le Président Saïd Hachim Achirafi. Là maintenant, on a décidé de montrer que les Comoriens souffrent. Les Comoriens ont besoin d'un président qui va respecter la population, d'un président qui va avoir pitié de sa population, d'un président qui va savoir ce que veulent les Comoriens. Mais c'est pas un voyou, un criminel qui ne fait que gaspiller, voler, tuer et dénigrer les Comoriens. Donc j'appelle aux responsables de ce pays, la France, de faire très attention, puisque ça va détruire l'image de la France. Il y a des personnes qui se sont fait tuer ici. On nous a dit de ne pas dire, mais les gens qui étaient dans leur réunion ont compris. Et nous avons des proches. Ils sont empoisonnés dans notre pays, aux Comores. Ici, il y a d'autres que les gens doutent. Mais à ce moment-là, nous savons très bien que la France soutenait ce voyou. Est-ce que la France va continuer à soutenir ce criminel, ce dictateur, ce voleur qui est en train de détruire notre pays dans tous les domaines, qui ne fait que voyager, détruire, voler, emprisonner ? Et les Français sont tous au courant que la plupart des opposants sont tués, d'autres en prison, et ceux qui ont eu la chance ont pris la fuite. Ils sont tous, la plupart, ici en France. Avec ça, nous voyons ce voyou, ce criminel, ce dictateur accueilli régulièrement aux Champs-Élysées. Honte à la France qui ose inviter un criminel qui a semé prier en disant que mon frère, mon frère. Et c'est ça ce que tout le monde maintenant dit que c'est deux poids, deux mesures. Donc nous sommes là, on attend les voyous, les criminels qui sont payés pour venir nous tuer. حضرات السادة، كما أنتم تعلمون أن جزر القمر تعاني في كل المجال، والسبب هو هذا الفاجر، هذا المنقلب، هذا السفاح، هذا الدكتاتور عثمان غزالي. ومع الأسف الشديد، هذا المجرم يستدعى في بلادكم أو بلدانكم، وهناك رؤساء أو حكام أو أمراء يتعاونون معه كشخص مثل أي شخص أو كرئيس. وأنتم تعلمون أنه ليس رئيس جزر القمر، لأن الرئيس هو الذي انتخب، ولكن ليس من جاء بالأسلحة والقتل والتدمير. فنرجوكم جميعا أن تنصحوه أو تقولوا له أوقفوا. خلاص. تعلمون تماما أن هذا الفاجر لم يفعل سوى القتل والنهب والتشرد والسفريات لتبذير أموال جزر القمر. وتعلمون أيضا أن جزر القمر تعاني من مشكلة المياه والكهرباء والتعليم والصحة، كل مجال. والسبب هذا المجرم مع ابنه المرهق المسمى نور الفتح. فهذا هو السبب الذي قرر فخامة الرئيس السيد أشرف سيد هاشم إعلان حكومته ليحارب هذا المجرم، هذا القاتل، هذا السفاح عثمان الغزالي. ونقول لكم أننا مستعدين، مستعدون لمواجهة هذا المجرم. وبعد غدا بمشيئة الرحمن يوم الأحد سيكون هنا أو اجتماع لأول مرة حكومة الرئيس السيد أشرف سيد هاشم في مدينة مارسيليا بمشيئة الرحمن. فنرجوكم جميعا، أي حاكم أو يا حكام الذين تساندون وتعاملون مع هذا المجرم، مع هذا السفاح، مع هذا، نقول لكم جميعا: انتبهوا، وإلا ستدفعون هذا الثمن. انظروا ما يجري في الشرق الأوسط في هذه الحرب بين إيران وإسرائيل وأمريكا. قررتم أن تتعاونوا مع هذا السفاح، ولكن مع الأسف الشديد تدفعون الثمن الآن، وهو الله الذي جعلكم تدافعون الآن. السلام عليكم. Mze Gami en direct bana. C'est bon, mfanyo pia, c'est bon. Amjo. Tsifanya pia zanu. Tsifanya zanu za lazimu pia. Ngamdjuo, tsifanya pia mdjo beha basa, ngamdjuo. Samahani watukufu, bazi nde ze ndrongo za usulu. إذن نرجوكم يا حكام الدول العربية والإسلامية أن تتحركوا حتى تنقذوا جزر القمر المدمرة، والسبب هذا الظالم، هذا المجرم، هذا الفاجر، هذا المنقلب عثمان الغزالي. ونحن مستعدون. أتساعدونه لإرخاء الدم في هذه المدينة؟ نحن نعلم من هو عدو جزر القمر ومن هو صديق جزر القمر. À partir de maintenant, nous savons les ennemis de notre pays et les amis de notre pays. Et vous devez vous rendre compte de ce qui se passe dans ce monde. Sur la guerre de l'Iran, Israël et les États-Unis. Mais les autres qui ont contribué payent maintenant. يدفعون الثمن. المفروض, normalement, vous devez mettre la paix. حطوا السلام والأمن. ولكن قررتم أن تساندوا أعداء. فها هو الله سبحانه وتعالى العدل. تدافعون. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru. Ikao lazimu ridjulize, hauka zinu message za wadjeni zipvehwao, yauka namfanye attention, ba pvanu ngapvo telefoni zindji zishiliwao. Amina buda mwindji ndjaka udja Marseille. Ha sécurité na renseignement. Sha tsamba she. Kayiri nife usiku dzima dja simba, rahana heshima ha kume dja purunku aumba. Ridécidé uka ngarifanya lo bundjilio linu. Eka ipasa mimi, nike fidiya yaho wa Komori na Ashirafi. Eka wadjo baki ngwadjo ishi ndo baiti dja Marseille. Randzi lelo. Ele bundjilio ngaridjo lifanye dimanche. Ngamlaho pvanu. Ya ukana. Tsika dami na wanama, pvanu wanama wa Ikoni. Tsihale pvanu, rika uhadisi ndrongoo. Wanama wao, rika udjua, ebidi rifanye, eza lazimu ndasi. Samahani. Ngamdjo mwelewana pvasa, ngamdjo mwelewana pvasa. Haizo watukufu. Nikandza nimwambieni pvanu yokana. Wandru wa uri hadisi, ngaridjuwao ze famille, ngamdjuo, randzi ye bwana yenu riwanao. O wandru wekayao, ngwa tarumuyo ezidjiriyo, au nde sababu ya ezidjiriyo, no waruma wodja ubasi. Ngamdjuo, mi uhifadhi wandru. Uka Azali, ndaye mdrumshe wahe, bien sûr, no wana wahe, wontsi, kapvatsi badi, wana wahe wontsi, wangamiza. She ze décision Azali ne mwana, na habari, na Belu, wao ndo wandru wekayao, haina udjo ulawa pvo ntsi dju yao, wao ndo wandru warengao ze décision. Alukumani, bien sûr. Yapvo Belu ufanya mabundjilio ndawo na wandru, omwandoni, ngapvo wandru walawa, ni kwa mapesa. Apvo amba mdjo ni kwamba posto. Inge tsidjo tole ntsu apvili. Sha, ndjadjo ka makini. Ya ukana ni trahiso wa Komori. Na uliliwa. Aulelo na be amna wanile mwana Mahamada Gazo, wadzadze hangu. Na ila arifu. Entsu apvili wanione, tsi mwana damina. Zembe sili izo ngari zinao no la pvwadzima. Na wala tsamba ngamdo na wambiyo kama ndzo mahakama yahe mwana maulo. Sha tsi uka ndjadjo andza mapesa. Apvo nge, tsikandza nilahe pvanu lelo, ya ukana. Kayire message inu iwa Paris, ya ukana. Waka upanga namna wekayao, harumwa e gouvernement ya Ashirafini. Ndjomba hangu ize, Mnyezi Mungu adjo muhifadhi ya mbarikishe hamba. Apvaha msa mfanye gouvernement yahanyu bo Fakhari. Na mfanye djapanganyile na mhunga, mdru angalia, watsuka udja wambe ngwa undani. Ba ngapvo wadjo pvulwa wandru yapvo, wadjo wamliseni sumu. Wanu tsi para dahoni damina président Ashirafi. Wallahi billahi ngamhimidio Mnyezi Mungu, ratsuka. Pvanu risarifu wapvasa. Sha zisangizo msomo. Apvo ngapvo tsikandza nimwambieni pvanu kwezi watukufu. Nimlaheni pvanu ya ukana. Attention. Nyi wanashe wa Belu, na nyi famille za Belu, na wandru wa karibu ne zinu, na mdjipange, ba tsasi. Tsi tsidja Marseille, ngamina muda mwidji ndjadja, sha eka ipasa nife no entsi yangu yene ba itsidja. Apvo imana nakaudja nakabula ndje ndjitayarishe. Le bundjilio ngelidjo fanyishiha. Nambiye haina mndru yambaye udjo Ashirafi. Au mwandzani wa Ashirafi. Ngamdjo mmeyani, uka pvanu kamtsu daili ya Ashirafi wala kamtsu daili. Ngari daili yao owana hatru, no wadjuhu wahatru. Haina usiku wapvo fandro barini. Mdru atsambe ngwandzo Ashirafi, adjo amba ngumtsengeleyo, ba ezembwa zinu, wadjipanga wasisedza. Ramba indru wahula, ra umkurubia, na mnisamihi, mndru yake hule, ba iyo tsi muhimu ka mndru amtsengele, ba ngapvo washenzi wendji, ngapvo mbwa zindji, ngapvo izo zontsi pia. E udjo ka handza nadje, risécurisé, ele bundjilio lifanyishihe, o ulemengu wahisi ya ukana, ele puruku lila, lila, djindru lilo pvala, haurahitswa, hauhiba, haudharau, haurenge ze mali zaho wa Komori yo pashika yetembea. Ndaile zembwa zahaze, basi. Sha wetsi mndru ulo pvanu, hauwaniyo wa Komori, au ulo na hamu, au usikini wandru. Eka ngapvo mabwedze na masarambavi, yadungo yenda ifilime lapitali, na pvo wadjo uka ngapvo mba bombo ititi ilo yapvo, itsona madji, itsona mwenje, itsona msomo. Eka ngapvo mabwedze, yadjuwao ya uka eshirengeza wontsi, msomo, eshitsongeza mndru amenge na mu, madji, mwenje, izo zontsi pia, si wandru raoneze ntsi zikuu zinu. Egypte yakandza ya recevoir e Coupe d'Afrique. ne Coupe du Monde 2010. Kapvatsi pvanu mndru yakaupvira, pvwatsuka utsimbwa, ili emadji yapvire, ili ze tiyo zipvire, ili piya zifanyishihe. Komori ndo pvile daba la madzi lidjo kamba kana kapvatsuka uka émergence. Pvanu na maha tsidji miraru mine. Harumwa ntsi waikayao, owindji kapvatsi madji, owindji kapvatsi mwenje, owindji kapvatsi msomo, kapvatsi unono, sha ubandi na ndzaya na umezi basi. Basi, uqsim billahi al-azim. Eka tsi hundru mwayi ya mndru ndjo mdute, wallahi billahi, na ntsodjuwa basi nielewe. Message tsa inu pvanu tsiyerewa, tsiparisa pvanu. Wablive warabu wani uwe nife, au wa Ashirafi. Sha mi ngamwambiyo wa Komori, mlo pvanu mwelewa. Na mkeradhi, o bundjilioni, ele bundjilio, alhamdulillah, wa shukru lillah, o watukufu, o wadzadze hangu, o wababa hangu wa Marseille, warenge ze ndrongo zinu ndro, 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 ndro. Ngwao prêt. Ele bundjilio ngelidjo ufanyishiha bi idhnillah. Hena mna waikayao ndo la lazimu, na izo ndizo rizo mbele yao. Sha ngwao prêt ya ufanye za lazimu. E apvo mimi ndo mwambiyani hindri. Izo mimi nadjo mmeyani. E udjo hudja na ke dhwamana. Mndru yatsidje hadjitra na ufanya ndrongo yatsuambwa azifanye. Idjo dja yadje yamba tsengele ya iho, ala tsi sini iho atsifanywa djao. Ba mmono o wandru watrende wamba, wao ndo wadjo wahimili Ashirafi wamzingize, wadja pvanu, wapvitsa mezi sita, kapvadja kanu katsu utsonda pisa, o misiweni ndo wandru waka udécouvrir yokana. Wala, swa wala maadui wahe ntsi warumishia wa Azali, swa yanu maadui ya Ashirafi, swa yanu maadui ya Fahari basi. O wandru wadji wamba ukana, inu question za jalousie, zinu question za bwikayao, kapvutsu djwa rambeje. Sha o wendji waelewa yokana, non, e Fahari wenge na ndugu idjo. Fahari nge Farantsa. Nguyenshi. Aka utoto mba za, sha ngutsono ke ntsi yange ndo nayo wananya waulawa, nge pvanu ngena utungu. Ewe ikari mndru ema wanda ndo nayo. Ntsi harumwa gouvernement, ntsi harumwa parti, ntsi harumwa cabine, ntsi na ndrongo na mino, eka tsuka ngamlapvizo Azali. Nge apvo mndru utoka urantsi wandru wawo ntsi piya djambe ngulapvizo, ngamtsuka amba uwo mndru uniyengo, au uwo mndru yengo Ashirafi, au uwo mndru yengo Azali. Eza ika djala harumwa ndzima ya. Au uwo mndru pvoko, hapvulani Azali. Yadjari mendjele bwana. Apvo nge haina mndru waikayao. Haina mndru waikayao. Ngudjoka udjo bundjilioni iyo. Na mkeradhi bakara ndzo rite sécurité, riprotège. Au ngamandzo riprotège, e mndru yadjitowa fidia ngamwishiyao. Nyontsi piya ngani yapvo, kapvatsi usubuta beza kweli, yatsidjo lapviziwa. Ashirafi adungu walapviziwa ne mapvuru nku ya Azali hata. Hata wala wamangu harumwe bwana, wao ndo watrende waka umteza sheri. Tso ingu fanya le bundjilio, ikaulazimu ike haina mndru ulo Komori, utambiho, haulo manga, yasa Komori utambiho, yambe na mdje hawindji, emfumbili. Sha wada zao ntsi piya za bari, wotsi ndo watrende. Bahi eke tsi umbwa nifiye pvanu, amuyelewa ya ukana, أينما تكونوا يدرككم الموت. Haina mahala mndru yadjoka ufa ngodjo udjiliya mndru, ولو كنتم في بروج مشيدة. Bahi nge tsidji mngarumwa pale za blindé. Harudi hamba وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Harudi hamba وإذا جاء أجلهم لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون. Kapvatsi ya avance wala kapvatsi retard. E muhimu ndo ukana mndru yahise ndro. Eka tsi ulwa watsifu, ba tsi wono mshenzi yarenga wandru yatsuko wa uhifa no wadziya ne showo, no funga wandru, no lisa wandru sumu, no regeze mali yenda zaida yene famiyi hayi, na udjiya yemenye ziswala zatru. Eka Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana من مات دون عرضه وماله ونفسه فهو شهيد. Apvo nge apvo ngamwendo na lile. Sha nyinyi wa karibu na Belu mlo, haswa Marseille pvanu. Nyi wa karibu na ezi inu. Hau nyi wandru wa karibu ne famiyi ya Azali mlo Marseille pvanu. Tsisa tsidja, tsika udjuwa randzi hale, parce que tsika uyelewa, ya ukana ngamina wana wandru wekayao. Kwana ukubali. Ngapvo wandru wahisi, waona ndroso, watambiha. Oke, tsikandza nimlaheni pvanu ya ukana. Ngamlindo, eke wakati wahangu udja, tsina ubaki. Eka kodjadja, tsina hwenda. Sha kapvatsi mna haramu udjo nitra itiso, nikeka nifanya izo niamini. Amomba Mwenyezi Mungu, na ushukuriya ha mara ya saya, o wadzadze hangu, o wababa hangu, o wanama wandzani, wontsi piya, wahima, ili rionese ulemengu kamili ya ukana, ele purunku lila, ola tsi mndru wandzi washa zila nkazu, wala wandru wapvungufu na wandru wenefu, lwanu wenda umzingiza, baada wanu kwadjazwe, sho walao wanwao, wendo ye mndru mwekaya hadjitowa fidiya. Ashirafi, katsi prezida wa Komori, ya uka ngulipvwa mali, ngurongoa mviyo pashi. Ashirafi katsi prezida wa Komori, ya uka ngurongoa mali, na wanu wenda pashi. Kadjanikwa magari, katsina ndrongo. Sha nguro mhono poshoni, ngufanya ne mba ndrongo yadjo ushinda. Haina sisi ene udjo shinda nguro mhono poshoni. Ange ngamlaho pvanu yonkani. Nyi mwamba ka nyi ndaye. Na mdje, mwonese ulemengu, haina mndru yabale drapeau, haina mndru yabaliye le foto lahe, ele fahavalu linu, haina mndru yabaliye mbayi ndo ikayao, nge ithibitishao, ya uka hakika, haina mndru yahimiliye mna haramu wola, wo tsi mndru ikayao ngena ubinadamu, parce que ola katsi pvanu hentsi. Sha ola nge pvanu, ha maswilaha yahe, ndaye ne famiyi yahahe. Izo nde ze habari. E mafoto yanu ngamdjo ya publier pvanu tsi hale pvanu. Haina mndru djoka udjo salini yabale ele foto linu. Yo nde ya mwando. Haina mndru djoka udja harumwa e mfumbili nabale ele foto lahe mshenzi woyi. Udjo salini. Yo nde ya mwando. Ya pvili, tsi linu. Ele foto linu ngandzao, ngamdjo litiya yapvo haina mndru ya imprimer, mahala pvwaliyo yalibali. E yadunga yapvo, ngaridjo imprimer e mafoto yahe mtukufu Ashraf Said Hashim, ngaridjo mwereyaniyo, e mafoto yao, ngarandzo dje riya publier, riya partager, yontsi piya, ili o wandru wontsi piya warambuwe, e mndru pvo ikayao nde yadjitowa fidiya, Ashraf yadjitowa fidiya basi. Ngamwonao ze parti nkuu, ze parti nkuu izo piya, wadaza, kamtsuona mndru yafanya appel pvanu, eka tsi mndru dje mwanama, na we ngufanyo kidaula ya haki, mwanama fundi mbaye, mze militaire, no wadunga yapvo wontsi piya. Udjo kandza yadje nadje, utsodjo kandza tsambe kadjalahwa, ba pvanu karitsuloza, pvanu karidjafiwa, sha pvanu entsi yahatru irora, sontsi piya. Haina uhisi ya ukana, eze ndrongoo zinu, ngezidjo usaidiya Azali ngena tsidje. E uhisi ya uka eze ndrongoo rizifanya zinu, ngezidjo uduzu Azali, apvo ye ngudjo hudja. Ngamdjo dja mtrini wa sujet, za wandru wahiba, za wandru wafanya djau, piya yao mafitsi. Ngamwona, inu ngandzo wandru wa mada wanu, watsona haya, wadje wado rongoziwa ni Azali, ne mwana o sujiliya namna inu. Sisi, karina udjuwa uyenshi namna inu sisi. Uka si karidja mbwa watwana, karidja mbwa washenzi. Twabiya mada zinu, wo tsuwo yatsuka usa ugumba ya hesumba. Ili ngufwariyo, mbaba ya mndrumiye nayi, lelo adja nde mwana. Ngandzao e mapicha yanu, bo watukufu. Haina mndru yayafanye medji yabaliye. Haina mndru natso imprimer, ngamdjo ya publier yapvo, haina mndru ya imprimer mafoto ndjo yafanya yapvo. Izo ndizo nakahandza rimwambiyeni, ya uka, bi idhnillahi lkarim, e mfumbili ngaridjo uonana, sha tsikandza nilahe. Ba tsiulilwa madagazo, tsiulilwa mutwi, Wakomori waulwao. Haina Mkomori ulona haya, ngudjo ona kana na mdje rikentsi, tsido rantsi ba ngamwona hata nyima je viens, hata nyima je viens. Mwende tuba hanyu bo mwenda Komori. Eze billet, mwende mkwaurawa eze valizi za hanyu, ama wandru wala ulima mhogo, wabaliye na mani. Kamdjaona haya, ila tsuko bidi modja pvanu sontsi piya. Haina mndru adja, ya heze frame ya mendjera Komori, omunu mwa. O wale Komori wadjo utubu rantsi. Sha mdja, kaba ntsurongowa mahawa kamili, ezinirwa oneze tabu, ba ngamdjo kandza nise Komori nafanye mifumo mili. Apvo nganyi watwana, sha kamtsuzi tu. Eka kamdjaona mwana miyabiyani, wanu nganyi watwana. Nyi wandru boko, ngamdjo udaza harumwa mahawa kamili. Asibabu ya uka ngamdjo kandza mdje mbira ya mwentsi ila. Aba, eka ngwandzo wende harumwa entsi ya Azali. Eka ngwandzo wende harumwa le shamba la Azali. Eka ngwandzo wende harumwa she teya sha Azali no wana, ya bunge bidi ubaze hanyo hao. Apvo nge apvo watukufu. Nganimwambiaoni ukana, pour la première fois, bi idhnillah, wanadzadze Hamadagazo, wanashe Hamadagazo, wananya Mutwi, wananya Ilarifu, wana pia. Leo ngamsollicite emidji mili yahangu na mekane, ke midji mili yahatru Ikoni na Mitsamihuli. Ya Said Sheikh, Said Mohamed Sheikh, na Said Ibrahima. Eka wabaki apvo tsi washenzi, bahi ngwadjo udjazo musalini hunu safara leo. Ngamdjo uona leo. Kanyontsi pia ngamdjo wakana ntsi pvanu. Asibabu mba posto. Ba, owakandza ze posto, owakandza mna riali wadungu Azali. Sha ngami pvanu, heshe usha mdjini hatru. Emana wanu walona pari, ntsona pari ndo mdjini hatru. Emana wanu walona madji, ntsona madji ndo mdjini hatru. Emana wanu walona mwenje, ntsona mwenje ndo mdjini hatru. Sho nde sha tsongeza rulo pvanu. Ngari bwana yona dharau, ukale udjeni uliliwa mndru yafe, kapvatsi mahakama. Mndru yarengwa afungwa bure, kapvatsi mahakama. Mndru yatolwa hazini bure, kapvatsi mahakama. Na izo mndru kutolwa hazini, eka mndru afanya faute grave professionnelle na izo zontsi pia. Wandru wandjila ngwatsuko hibiwa, kapvatsi mahakama. Mndru ngudhuru, mndru ngwangamizo, mndru harudi anikwa haki tsena. Kapvatsi mahakama, Mndru nguko mwali katsunda lapitali yangaliwa. Ezo ngezo ntsi pia. Eba ne washenzi wanu ngwazingara we ntsi yahatru wa irende. Washenzi wanu ngwazingara we ntsi yahatru wa irende. Ngwazingara basi yado pashiya ina usiku. Yerenga, yo adjiri za mvyo pashiya basi enda ina usiku. Yarenga walevi na mashuya wazingize basi. Ba inga muli dobo peno. Wallah, yutsifikiri ukana pvanu mimi. Ngamdjuka uriya ukana minike kana baruko. Non, je savais que je serais insulté. Tsika udjuwa ukanga mdjo lapviziwa. Tsika udjuwa ukanga wandru wadjo tunda pisa. Mais, enyi kamfikiri ukana ngamuwawo wandru wafe. Mhibiye wandru. Mfunge wandru bure. Mkeka mtano mwazini. Halafu mfikiri ukana ngamdjuka djamani djando msifuni namba al-Imam Fakhamat al-Rais. Mamba tsi tsandza damu ya kinafiki mimi. Mamba mndru amwambia ukana mimi mnafiki. Ngamandzo nistahilo. Mdema, mkau, ezo ndrongo mazina na mkaulinda ukanga bo mndru djo mstahini. Mkaulinda ukanga bo mndru djo mstahini. Mi tsi Mhadi Hussein wa Itsandraya. Mi tsi Ali Hadji. Mi tsi Abubakari. Non. Donc, kana fari imbécile, fari chao, fari kurongo chao, chao. Ngamfikiri comportement mbeni, ngamdjuka djamani djando mfari yani nyenye. Mululi wandru wafe, mwarenge mtsime kama mwasise, mwa, no seko, djo, mwadunge, mwafire, mdje, malahoni ya wandru. Muwe wandru wafe, mviole wandru, mtriye wandru, tunende menye shahula, mreke shahula, sanyu, mle mhibe ze dhahabu za wandru. Halafu ngamlidao mahakama. Haina mndru, mtsodo nchiye midjini hatru mwaja mwamba kamswali zao. Mambo midjini hatru karitsina mahatwibu, katsina bo walo ze sinema izo, watso usubutu wambe ze ndrongo za lazimu zamba. Emafundi namdjuwe ya ukana, haina fundi yaona watriyao damu, wadjiriyo dhulma, wandru wangamiziwao, watso istikrar, watso stabilité, watso paix ya wanantsi, basi haina fundi udjo enda kutowa darasa ya zaka na sumu, yo CD. Parce que ngamba iromba fiqh, al-awlawiyat. Ngapvo iliyo prioritaire ya ubezara ka usoneso wandru. Ndo wana ne dhulma. Wananyu watola mhazini pia wa aéroport. Watola mhazini pia wa l'hôpital. Wadunga watsuko viro. Wadunga watsuko kwa mvinyo na bange. Wasa wadunga ulwa wafu pia. Wasa wafu mo barini. Wasa wadunga watsuko viro wa l'hôpital. Watsina ukangu angaliwao. Izo mfundi ko, kona darasa. Wadunga dhulumiwa, wahibe ze mali zaho mo banki, wahibe yontsi pia. Ezi twabia zile ya, ike kweli Mbeni, omdji mtukufu wa Mbeni wakantsi wapve wasomao. Maulida pvo adhuhuri pvo wasoma, wadje watsopare. Wadubilo warende ezi twabia zila. Ike kama fundi utuka utowa darasa wani yado amba kana ntso uriswalize ntso urifanyesha. Kamdjadjo unda hindru. Aka Mwenyezi Mungu hamba, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Apvo nge apvo ngapvo mparoni, ho utukufu wanyu, bo wadzadze hangu wa Ikoni, bo wanashe hangu wa Ikoni. Wandru washe hatru wa Ikoni, bo wana ma wandzani, bo wababa hangu, bo wadjomba hangu, bo wandzani wangu nyontsi pia. Namdjo riwonese. Au mwambe ikao nyi tsi wa Ikoni. Ikao nyi watwana wa Azali, sha eka nyi ndo wadju wa Prince Said Ibrahim. E wanama, wadzadze hangu wa Mitsamihuli, wanashe hangu, wenyi Mutwi, wenyi Kampanyari. Wenyi, haina mndru wekayo hana ndo naye harumwa entsi ya omdjini hatru. Namdjo mwonese. Ba nyi yabidi mke maimamu. Baba ngartambihao. Ngamu mlindoni, emfumbili. Unu Marseille harumwa esali ya zuki wangu, Said Mshangama. Yapvo, haina mndru woko ngu hisi ya ukana entsi irora. Randza ripoze billet. Sha wamba ashe, sisi ngarilipviswa wali. Na pvo kapvatsi hata mbaruko iliyo hule. Eba nu Azali ulipviswa wali. E mashirika ya mvio ndapvo yafanya ndrongoo hindri Komori. Eba ngamfikiri wandru walo na roho, wandru wapashiwa na usiku wa na aéroport ila, eta ya aéroport ila ili. Hata tapi, hata mba ili ni bondza. Ili ndaba ndali pvili tsoka udjadua mba kana ngo lindo bana 2029. Ili ndaba ndali pvili lindao kange lidjo ndola kentsi linde voti. Haina mndru amba ngu amini. Farantsa, iyo nde ntsi ilo no mwenje ne madji. Wakati wamba ngu warisa ze Jeux Olympiques, mwone zo wafanya. Wandru wakadjuma ufanya hazi ze loteli, ze lapitali, ye madji, wo mwenje, ze plasi, ze ndziya pia. Enyi mtsu amba ngamdjo ka harumwa émergence, ngamwandzo mregeshe, raka mtsina madji, kamtsuona ze ndziya, tsi kapvatsi mwenje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, sha mda wa mndru wafanye mna mdji wa madji. Mna mdji. Halafu lelo nilo ambilwa ukana wandru walo Komori wontsi pia. Bwana ndio Mungu afikiri namna. Halafu nyi wandru mlo Farantsa kweli, mwonao madji na mwenje na izo zontsi pia. Mkantsi, kamna uparwa mradi, ekati usekwa maele na feleke, na dziwa, e mwende yapvo djidjusa no djivuri za dje madjini. Sha kapvatsi mndru onekana, pvanu ze famiyi zangu zangamia. Eka mtsu onekana unu dje, kamwende mwaha majumba, katsukola lwani mazetwani na mapete na mafiraji, wanyu mdja mfiya hunu. Haina usiku mtsu wenda zibutu. Eka hunu ngiyo pression, harumwa entsi inu, itsongeza ngwari bwana, eza fesi na zontsi pia, ika ulazimu ike mndru yende hula yake relax. Mwenje madji, mnati mwema. Amadu wendo Maurice, Amadu wendao Seychelles. Izo ndizo randzao entsi yahatru pvatru. Ngapvanu kweli mtsorende hama djindwa, kaka mtsuko uda zena mna inu basi. Bango tsukantsa useko mori tsudjo nda uzingo raki, mna mda, suba mtsukantsa to. Ifasira Mungu kotso mwaho uvuwe hata, mwananyaho ula wafu, mwananyaho afungwe, mwananyaho atolwa hazini. Parce que, je ne dis rien parce que j'ai envie d'aller aux Comores telle année. Ça va pas la tête. Ok, izo ndizo nakatsaha nimwambiyeni. Rahana djani se direct inu, ngapvo mwanamshe hangu, mwikoni yanipara pvanu. Na zililo, na widumiyo. Uka, are mndru mbaye hamtowa ho dahoni. Na uwo mndru yazada, yena ye ulo na wana wara. Apvo nge hana bali mwambiyeni bo wa Komori, mndunga wo pvanu. Haswa nda hunu Marseille. Eka ngapvo mwananyasi isilamu pvanu, harumwa nyi. Ulo na nyumba. Utsu irumi. Au yalowa yetsi haswa mwanamshe. Mwanamshe hatru ya balowa na wanu, yadje. Ba o wana ngwao likoli. Ngarendo randjo musizoni mwo mwaha. Atsi djo zingamanyiha, adji undro ndziani nda yenu wana wanu. E mwanamshe hatru woyi hanipara pvanu apvasa. Mwanama mwandzani wangu mtukufu Mnyezi Mungu yadjo humlipva ndo. Ndo pvwadzima naye pvanu. Ane ngarulo pvwadzima pvanu, rihadisiyo, hunu Marseille. Hazishiya. Yauka ngiyo muhimu. Ridjuliye ndaze mwanamshe hatru woyi. Yatsenda ngamiyo ndziani nda yenu wana. Eka ngapvo mdzadze hangu pvanu. Ngapvo mwanamshe hangu pvanu. Mkomori. Unishiyo pvanu. Nanambiye, ba e mwanamshe hatru ngudjo lipva inamba yindru itsahao, no yatsila lo ndziani nda yena wana wararu, wana wasomao, be mndru mme hamsekuwa, ha bahati mbi, o mndru mme mwikoni, yaka ulazimu, yarentse nyumba ya menga mwendo, baki nda wano wana, she mndru mshe hadjo hangu zunguliyo. Na Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba, "Istawsu bin nisa'i khayr." Msikini wandru washe, na mfanye zema wandru washe, na izo zontsi pia. Apvo nge apvo, tsikandza nimwambiyeni ya ukana. Ngarilindao. Ngarilindao, e miadi yahatru, ngamumshukuriyoni, nyi watukufu waho mdji wa Marseille, ro wa Strasbourg, Place d'Aix, ro wa Bogamaz, ro wa Boulevard National, wababa hangu, wadzadze hangu nyontsi pia mwadjitolea, hasibabu nde ntsi yahatru. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ike, indele mdjilo la mwiso rilifanyao, hauka mi ntsina wakati wa kandjeri baki pvanu. Ritselifanya mdjilo na uzunguliya basi. Mze wangu ngudjuwe pression, namfanyiliya yo, hasibabu nde ntsi yahatru. Ngudjo kana karitsuteza. Nge bidi yo rirenge ntsi yahatru. Eza lazimu yamwambiyeni zo ngamdjo uzishiye mfumbili. Sha en tant que mwana hahe, radjitolea, satsu ya swili Marseille. Eka ipasa ni ulo wani fehe mbwana inu, yo sharafu. Sha kapvatsi djo ndedjeza dingoni. Ya uka pvutsende ngo djuka ulo wa pvanu, djau, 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 djau. Sha ngamdjo kana, Azali haduzuha, mono ka haina mahala pvwakambwa, haina mahala pvwakapuro nkula Azali, baada de meeting raifanya Paris, raifanya hunu, na o wanama watukufu wa Komori, wababa hangu, wadzadze hangu, wanashe hangu, wanambia ukana ngaridjo mwonesani bo wa Paris, ya uka ile hatru ngelidjo kana wandru. Tsudjuwa, ngamomba Mnyezi Mungu, ili, e wanu wandru hindri, haina mndru nabali drapeau, haina mndru nabali le photo, haina mndru nabali, haina ndrongo, Mnyezi Mungu ngudjo mlipva nindro. Ngandjo mtiniani e telefoni yahe e mwanamshe hatru mtukufu. Hau mndru yanandzishi en privé nimnike e numéro. Mwanama Raksam Rakif, Mnyezi Mungu ngudjo hulipva ndro. Ndaono wananyaho walo yapvo, haina mdzadze hangu ba tsisikitiha kabisa. E mwanamshe hatru wonipara pvanu, ne zililo, hasibabu ndo uka ngudjo hundro ndziani, nda yenu wana. Enge haka Paris, tsudjo katsi hundru mbanda zi haraka haraka. Sha oliyo nde mahala nilio hunu pvanu, o Marseille, apvo tsidjihundru dans l'obligation, nimwambieni, ho utukufu wahanyu. Mtsidiwaze mwanamshe hatru woyi. Umsaidiye, ba ngudjo lipva, haina idjo ka utsaha. Apvo, Mnyezi Mungu ngudjo mhifadhwini, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, ike, idjo kiri, ezi nde service de renseignement, e wandru walimu wa Azali, sha Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ike, Ashirafi yake ajali wa Azali. Mnyezi Mungu adjaaliye ntsi yahatru, ihundre lidhwamana, udjo ra Mnyezi Mungu. Udjo ona haya. Udjo kana maarifa. Udjo hozwa ne ntsi ya Komori. Udjo djuweza lazimu. Udjo kana irumi. Udjo heza dju ye Komori. Sha tsi ndele fahavalu, tsi ndele daba, tsi ndele djindjubi, litsona. Eka tsi ndo ukana haina mahala pvwalo ndrongoo yazifanya. Ngapvo mwanamshe hangu tsoyi, kayao si uka pvadzima naye pvanu kuparo, kayiri. Nipare, ngamuparo mtukufu. E numéro inu, kayiri rirenge mbapvi baadhwi za appel za wandru, besi wadjwandza wadjitamke. Ngamdjo djo upara harumwa e WhatsApp, ila pvo komiti la wa umnikani yo watukufu. E WhatsApp nda inu, enu wandzo ya pare WhatsApp. Ho utukufu wahanyu, eka ngapvo ulo na ndrongoo, udjo upara harumwa e numéro inu. 07, na pvwake mtukufu yapvo yayandzihe. 07 Je commence, 07 73 36 94 26. Ngamredjezo, 07 73 36 94 26. Mwanama Farhani, kayiri unipare djeri hadisi. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allô? Naam. Ufanyi ha? E mwanamshe oyu Ikoni, ngo pvondze, nge hunu Marseille. Marahaba mendji, apvo ngamdjo hunikayo, tsi hale pvanu, eka ritimizi pvanu. Sha baada yapvo, we mdzadze hatru, mwanamshe hatru, ikayao we mengoni mwa wandru wasimbuha, harumwa ezi inu, mwatowa isho mwakanisho, mwadja mtsona mwahundra, mwarudi tsena, mwarendwa nayi, hauka emalaho yahanyu yandjilwa, muulwa wa mtrawa, yavundzilwa. Emtukufu wa Ashraf Said Hashim hadjuwa hafanya bundjiliyo, leo ha décidé yadje Marseille, ha twalab, ha appel yaho watukufu walo Marseille. Wa Ikoni si mwengoni mwa wandru radubilwa mtsana twakana dhwahiri, na pvanu mshendzo yakauka Ikoni, raulwawa, leo, hadubu misamihu tsena. Ewe, we, en tant que we Mwikoni, msaidiye zinu mwandoni, sha kudjawahi, hoka iheye, halafu idja, muliliwa, mfungiwa. Wa Ikoni nyi wandru mlo wendji harumwa mdji wa Marseille unu, eda wono wananyaho, no wana haho, no wandru wa uma haho, no wana uma haho, inga mwamba wedje harumwa ezi le bundjilio landzo lifanyishihe, karitsina madji, karitsina mwenje, kapvatsi la, kapvatsi mbarongo, riuridi riuliliwa, wanashenda, ngapvo wahafa, ngapvo warende hazira, watama udutswa kiyama. Engo djeno sedje, mama Aksam, tafadhal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Eze ngundjuwa pvanu, haina mndru Mwikoni, mwisa mdjidjuwa, djagwatiwa, ezari bundjilio djini. Hauka pvanu hamba utsi ura udjikomeleya uola. Pvanu apvasa ni wandru wanya entsi sha wa Ikoni na ridjuwe, basi ni wandru raduswa hau. Si ni wandru raimila Azali, na si ni wandru raduswa ndo, ndo, ndo. Na rihime konyo ndzima. Na rihime konyo ndzima. Basi kwa wafanya la bundjilio mwata, wafanya mala mano mwata, Azali kadja paro ringiza. Isafara leo inu, ali nguri ngindo kimhara. Imana kwandru le wadja wo wandru, ndapvo ya udjofanya leo inu hakome akali tayi udjo mshinda. Na si Ashraf mdjo wa shikulu. Ndjamba Ashraf mdjo kwa Azali yafe. Ndjamba ta Ashraf yedi ya lungeza inu. Kutosha juzi, djana Azali yakaurongowa. Ishitu yakaurongowa, le tabia ipata inu kwa tiju pvanu. Ikamdja Ashraf yakaurongowa. Kono, na mdjuwa sontsi piya rimili ya Ashraf. Na mi ngamlawo. Ngamlawo. Uksim billah. Uksim billah. Baada kandja kwa harumwa mdji wa Ikoni. Badi eka wo na Azali wa sifoni si ndo hatru. Badi eka dja pvwa ze mila za Ikoni. Badi eka mdrumshe Mikoni kidja ya bo mbuzu. Rambwa mararu ya djibulda bari na tongwa ni mbushi. Wallahi, ye mdru udjo komeya, tutsa mdrongo vya kido. She mdru udjo komeya Ashraf na Parvin, tutsa wasaya. Donc, udjo komeya Ashraf na Parvin. Uqsim billah. Il va avoir de quoi au moins quelque chose. Ritari lemewa. Eka Azali andi, yuana Komori ridaza. Mdru mwaruma ngasema dja mtesu ngadjo porter plainte. Namna porter plainte contre X. Parce que Parvin ngo muhatru. Ashraf ye wahangu. Pvamwe mezi wahangu. Basi amdja vioni Amine. Ni wabuza Ashraf, ni wabuza Ben. Ni wabuza Azali. Ngamdjuo ze nyumba zahe mwananya Azali, ngo mwana, mdrumshe Azali ngo. Ngamdjuo nyumba ihula hunu ya lwe hunu rangu wa. Ngamdjuo mwana yo pvanu yaliyo. Ngamdjuo bo Ben, mwana mshe wa tsikamaru kuna ni naye. Mwana Arafat kamaru kuna ni naye. Ngamdjuo pvanu, uqsim billah, ngamdjuo pvanu. Uqsim billah. Wallahi, hata wallahi. Mkoni hatru kaudja wandru washe. Uheya wandru waume na wanaume. Sikiri wanaume, sila kaudjungwa. Basi ye mdru udjo nikomeya Parvin. Awa komeya Ashraf. Uqsim billah. Ngamumlabeni, ngamia msiu ndo, ndo, ndo. Basi ngamdjo na le dali djosi ya mashaibani. Le dali djosi ya mashaibani, kabasi mdru udjo shila komeya. Ngamfahamu, ngapvane ka una délinquant, tsi nga una délinquant walo mwana wo. Pvanu ngapvo wana madélinquant walo mwana wo, watsidili mi Azali. Mwarenge izo wafanya izo wazao sha namfahamu, namtahadhari wandru wali wa délinquant, wafadhi ngamia usiu. Wallah, hata wallah. Tsamba kana uqsim billah, mi mdru Isilamu, mi Hamza Swala, na nura Mwenyezi Mungu, wonde mdru ya obazi. Tsuburisi yafungwa, tsidjuwa hanwa. Kwa tunda ya Komori ya mhasi ho hatolwa, harelwa zio haliwa. Wana watiti waliwa. Wanaume walikuwa warelwa zio, na wanaume waliwa. Eka izo ndizo mwana sura ha. Leo na mdru amba, djibuliwa, areleshe ya Mungu. Yadja atso djibuliwa hatru. Aruhani Mwenyezi Mungu yadja, basi lale safara leo ino. Yapvo hadha firaku, tsi mdru wa zani wa Komori. Apvo hadha firaku, tsi mdru wa zani wa Komori. Mtsu wa kazi tsena sha, nyi mwarumwa. Nyi mwarumwa, nyi tsi wa hodari la mwana na za pvanu. Nyi mwarumwa, nyi wandru wa Komori. Mwandzo pvahe ngu mne. Ekeri ya yifanya, ndjo nde mafanya hazi mule mapesa ho. Mwa kene ndo mfanya hazi. Wana raza pvanu wa uma gwa yura hana nyinga mwa miyonge. Udjo komelo wangu wa uma mkazo ya rubo mfadhi nshira huliba. Marahaba mendji, mengoni mwe message waikayao. Riere wayo ni wandru, ani tsifanya capture d'écran, tsa inu ngamonao. À proximité de la salle, ngamwishiyao. Mengoni mwa wandru, na mdodju wandru, baba ni sawani. Wandru wandru na kadami na utsi hale pvanu. Rakandza riwaonese eze nyumba zaho wandru, walo karibu nezinu. Wanu wanashe wangu wa Ikoni, mwadjuwao. Bese mama Kisamungo ngorambuo, o wana wanu, ngowarambuo hau? Kama rambuo, kama rambuo. Ngowarambuo hau? Kama rambuo. Wanu ngwapvo mdjidju pvanu, huono kala, wanda pvanu masihu. Tsika, uhadisi la mina. Kama rambuo, kama rambuo. Apvo nge apvo, tsikandza nambiye ukana, ala waka ufikiri ya ukana, wadje ndo shangaze namna inu keka lidja. Mimi kati dja ngamdjo hufa, ike ndja dja ngamdjo hufa. Emhima hangu, tsina ushindo yeshi duniani mimi, niwone mdru yadje yanulile wanama wafe, yanifungiye, yawatowe hazini, yarudi yandze yadje pvo bwangoni hangu, yadje yakentsi ndo zina. Mimi. Yapvo kila wandru ka ustehi mdru wo. Amina ya Rabbal alamin. Udjo kandza ya wastehi na wastehi, udjo kandza ya wafwariye na wafwariye, udjo kandza yende ya ndo zina daye na onende, sha mimi ntsina uzini ya mshenzi. Ntsina ufwariya katili. Ntsina uwastehi, mdru yatsustehi ze famiyi zahatru, no wababa hatru, no wadzadze hatru, parce que ngaka uwastehi wakati ya wauliliyo wana hawo, no wadjuwa hawo, hadjufanya mahakama. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Apvo nge apvo. Naam. Ngamdjuo, ngamzidjuo, yo, ngamzidjuo, yo. Wo katsuji, ukatsuka, mitsuwani, mibana sa mitsuwani diati. Na yende, na mtsodjuwa ni wanyiro ndjuwa ngwa Ikoni. Hauka ze ndrongo za munda Ikoni, mwanangu na ka Komori. Na zienshi, upadi tsi zienshi, tsi zienshi. Ngono kana pvo muhoma, mubwaja ndapvo pvanu wadzima. Bila kaulese vwa pvo na dwa zingana na watu ndani, hangune wadaliliya, na mvua ye hinya. Na mizinga ye nila. Hata mna mwana na mtiti uyo na yule Teresa pvasa inu. Na mbali ya uja unu, na baka boma je kilo ndani Komori. Nde mana na tsoya tango cha mitsuwariya. Yo, yo, wajiwa ndele. Wajiwa nifire, amina dupila upirwe maanzo niyo. Wayi, wayi, akaka. Apvo nge apvo, hapvanu ndapvo rikazao, nari ombeze dua, ba, eka Azali harumwa maha mfukare, haka ulipva milioni na milioni wandru wazingize no ili ritsishinde. Raono walo ne ntsi inu, rawambia ukana ngamdado nayi, basi safara leo le magoba yao, Ashirafi haya vundzu, handjia haina pvahanu yabidi yandjie, haonesa. Ila demani ya haina mahala pvwaka mbuzi. Azali ya inika mani na ndjeni na lapa ile, dje idoteza wandru sheri pvanu. Apvo nge apvo ngamdjo enda na ukaza kifu. Kapvatsi mndru adjo shila shila, parce que kangurongo, ya adabu, ne mastehi. No udjo rongowa, ishizuru shema shahisha ka wandru pia haina wishile mzungu ishi ongurura muwo. Mwanadamu urongowo. Shadia, shaza le mndu lime ulo mnene hata mndu so, tsishingazi sha shishizungu wa so mndu elewao. Ana djansani. Amdjo da Komori ndje nwane za djombe. Salamtu. Apvo nge apvo watukufu. Izo rakandza rizambe. Haina mndru tu Ikoni. Yaona uka Ikoni kotsi madji, kotsi mwenje, kotsi msomo, kotsi unono, riuliliwa. Haina mndru Mitsamihuli. Yadjuha yaishia seti mabecheke. Yaona mtara maesha. Yaona wandru wanena mna wako udjibani yana sheo. Yadje yadje lelo. Mutsu yele ulawa yafe namna ila. Kampanya yari yarendo namna ila. Ritsorendo amatsi hindru sontsi pia. Halafu emndru amaduo. Udjo ona uka lelo. Karitsina mwenje, karitsina madji, dja karitsuko fanywa sinema, no dharaulwa, udjo udjuwa yaone ukaka wandru wando watsahe sheo shahe ntsi yahatru. Ne mila yahatru, ne dini yahatru, ya dazi yalale, wo mndru mwendza shonga, na mwende mwadjuwa wonyiye, ne mahala yale, ba wotsi Mwikoni, wotsi Mkomori rantsi. Sha Mkomori udjo kana mba indru yaho, wone mndru adja ngo imanya uka kumamba katsi djao. Udjo kana mwana ndjuwa yadja ulwa wa uka kwambe wa mwandzo mahakama. Izo bari pvaso mahakama. Fahada ulwa, izo bari pvaso mahakama. Ewe ndo pia wa Fahad. Ewe ndo pia wa Ahmada Gasu. Ewe ndo pia toweze ordre. Kapvatsi, kamfikiro djao. Farahani paro wananyu wa Mitsamihuli dawo na Salimu na wandru wadunga yapvo mdje. Be eni tsocho djapvo, ngaridjo waswili Komori. Pvanu sha mdzima haida mbwani na wewe hende udja na hindru. Na Panganyile ekasomeswa utsunga. Na Mbamba kasomeswa utsunga. Sisi kapvatsi mndru djo rishangaza. Rimwambiyani, rimwambiyani, uka inu bahati pvo rasoma mba hindru. Sha sisi mala rapwa sisi ndo kwabidi kirisoma mba hindru. Uka karidjakana mali, karidjakana wa kwadja soma mba hindru. Sha wandza risome. Eka fundi mbaye, au ngapvo mndru mtukufu yapvo, ulo na kalima la hwendjeza, yapvo, ngudjo endjeza, hawindji, amdjo tema foto yawo ya pvanu, haina mndru na ya retire, mya imprimer, eni ulo na drapeau ya baliye, ngarantsawe yintsi ya ila lirenge pia. Ewa, mwa mpindi pvanu. Halafu nge djuka ulazimu. Rantsi ndopvo, elera emtukufu wa Ashirafi yadjo waswili. Harumwa Marignane, hau yadjo waswili. Saint Charles, ngamlindwao nyontsi pia yapvo. Djeni mi yapvo riwonese, ewe imndru hindri wewe. Eze mbwa za Azali na zidje. Eze mbwa za Azali na zidje. Ami ndja djantsani ila udina ni kerani ya towa roho ya wandru wanu, awe yangu ya tolwa harumwa ndugu zake. Tsidja Marseille. Ngami Marseille. Mi leo no baki mi wadja. Ne ntsi hangu ni kentsi ntsodo na mayi namna yinu. Tsikareke mndru hafu. فبطني الأرض خير من ظهرها. Kayiro hafara hanu wamba kwa namu. Wandru walo Komori, wandru walo pvondze. Utsubuliye namna yinu. Kweli ngamuwao mndru yafe muhibiye wandru, mtru wandru muhazini, mndru limwambe kama zo mdjo mswalizi hafu, mndru limwambe kama zo mdjo mpishwa mle. Halafu kweli ngapvo madjindru, matwi, wamparao ni mdje. Baada mwawauliliya, mwawatoleya wana muhazini, mwawafungiya, mwawadharauliya. Ngamwaparao ni wadjo wadu ama ntsori swalize urudise na ntsori upishe maele ule udezina. Mais non. Mais non. Mwenyezi Mungu katsa to, wenda ligana no unafiki wa hanyu, no ubamu wa hanyu. Halafu, owendji wa Azali wao unipara. Pvanu ngaridjo uka ngawena haki sha lidele sutu. E mimi tsiwambia rika mimi ngamandzo fourchette mimi, au ngamandzo sutu mimi ngamandzo fourchette, au ngamandzo wananda. Wandzo mapesa. Ngufikiri mi ntsu yandza. Wallahi, djo kirika ngami yandzo rahana we. Sha pvanu mndru ngureleyo, he sheo. Kusema kama, imagine wandru wangamila hunu pia wandza wado heze sheo. Sha ngwatsukenda wado wafanya nde wadjihundru ngwa wamezi pia. Izo ndizo rakandza nimwambiyeni. Ngamdjo kantsi yapvo mdjo mdo ishiliya, wamba wa wana heze ndrabo ne sinema, wadjo wado mpaswa ne zitswa, sha zizo zakandza rizambiye ukana, nyi wa karibu na Azali, nyi we midji wa Azali. Dayo na Belu, na mdjipangwe. Izo famiyi zahatru. Mtsuamini kanga pvo mdji Marseille pvanu, una na mdru djama ndo Ikoni. Kapvo wa mtsu yako mtsuka uda za Azali yadje, yariuwe, yadundjo mada uni yatru no rifanya madhara kwa mtsu mzi. Sha ngamu mimiliyao, yado pwe majeshi ya ndjia Mitsamihuli yadje yaniuliliye, yadje Ikoni yaniuliliye, yadje Mbeni yaniuliliye. Ika munga mtsuka ubaki ya zitati manani. Enge mathalani pvasha chef d'état-major mndru adjiba, apvasa inu. Apvole djeshi amba na mwende mtsudji hawa ina mndru djo parisa mu mtondo. Izo karidja tso sansa zidjiri. Sha ngam, ena mna mada za inu, wallahi hama ngazidjo udjiri. Ena mna mada za bo wa mtsudji hama ngazidjo udjiri. Enye. Kamwambiya Azali da ena habari na Fatihu na Lukumani waziye. Ba ulo alo ne ntsi hatru. Watsi djirende kwanga wapvuwa wandru, wandru uwe midji ya wandru. Baka pvadjo dja ma chef d'état-major, ma chef d'état-major. Wandru wadji, wa midji mindru wadji pvanu. Ndjadjo andza mndru ani ajali, na sha pvanu ngapvo wandru wadaza. Kayiri mimi namba pvanu. Nimtahadharisheni rahanu wadaza. Ngapvo wandru wo Kongo wana radji pvanu. Ngapvo wandru walio na radji pvanu. Nyi maulamau, mwende msomo, mwono mndru nge yapvo ngu wandru hifa no funga wandru, mwono ulevi ule yapvo no ufiraji, ne dhuluma, mdaza ne masahiri ne mazitwani yado wa uredjei, o wandru wayapvuwao. Apvo mtsidi wa zeza he mwana mshe hatru, mu Ikoni, ya tolo dahoni na mndrumme, na apvo ngena wana wararu. Ngena riali ya ulipva, yabaki yapvo yatimizi. Mkadjala mwana mshe hatru mdzima ya propose, idjo kiri, opvahanu pvwa mkinishiye, ike ngapvo mndru ndanyi pvanu. Yadjo handza na nandzishi en privé yapvo. Nimnike numéro he mwana mshe hatru we, ridjuwe namna ridjo msaidia. Mnyezi Mungu yamhifadhwi. Haina ula harumwa taabu, Mnyezi Mungu azitowe. Haina yapvuliya mndru mazetwani, Mnyezi Mungu yaredjeze, wayapvuwa. Haina wandzizo ntsi hatru kheri, Mungu namnike yarere. Haina wandzizo ntsi hatru shari, Mnyezi Mungu namredjeze sho. Zo ndizo rakandza rimwambiye, ntsudjuwa eke mwanama mtukufu, fundi Mbaye ngena kalima, au ngapvo mdzadze hangu yapvo, Ladjidja Riante, mdzima ndanyi yapvo, ulo na kaulu la hwendjeza. Ardjo kaza kifu ba, ngapvo wandru walo na harara, ipvanu ngodo djau. Ngodo Marseille, ngamwedja Marseille tsidja. Eza umba zirihundre, ne zirihundre. Sha kapvatsi djo redjeza dingoni. Ngarilindao. Eza ngu tsidjo djibiwa. Eka ina djo kaunihundra. Ike niwahi nifanye ndrongo. Ike ngapvo yatrende nimdunge. Eka ngami waka nimdunge. Mwanama Farhani ngodjo nipara. Haina mndru wekayao hadjo handza yasaidiye, yarumishihe. Inu na paro wana, ya paro wananya wandji. Mwanama mtukufu, fundi Mbaye hama, handani ngamhubashilo marahaba. Ndawe ne mwanama Aba Hassani, eze djitihadi pvakodo mwazifanya, e mobilisation, e sensibilisation, neze ndrongo mzifanyao hasibabu ndo mdjo pvanu hauka mmonesa ukana hakika nganyina hamu ne ntsi hatru. Apvo nge yapvo. Ngasi motsi risa ngarindjiyao, ai, ngari ndo randjiye mfomotsi, oushao, au baada zilera. Zidjo uka ntsini mwa zilera 48 ngedjo lazimu omkontsi wa parwa wa Komori, ontsi pia haina mahala wadjihundra wa hunu Ulaya, watsengelee djeri wonane ne mtukufu wa Ashirafi yarambiye izo yafikiri, ya utowe ntsi yahatru ngamani pvokodo ya dubisiwa yangamiye. Enga wana fikira hindji kwezi mtukufu mwananyasi fundi Mbaye Mkudu Ahmad. Tafadhwali. Ndani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi. Apvo ngarishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, rudi ujangi ke izo hamba ngazidjo humkiniha, hapvukaya pvanu si warumwa wa Mungu, na Mwenyezi Mungu riwono ziniya zahatru, enamna ikao ndo ratriya he maslaha he ntsi ne mwanantsi. Naam. Apvo nge, antsi 2019, rilo pvanu, riwaniyao, ye haki iredjeyi, ye mwana wa ntsi Mkomori, leo rihundru mndru ikao hadjitoleya, hadjihantsi ya ukaya, ngubaliwe flambeau, ya ufakuwa, au yaredjeze ze haki zahe Mkomori umba pvanu ikao ndo zarengwa, yaziredjeze pvanu hawo. Apvo nge sisi wasaya, anani ngasina ndrongoo mbili muhimu ikao, abdjo uzamba pvanu, ba ikao ngasi masihu, rwahiri sihu wa mapvi. Sha, ngaramba uka mdji wa Marseille, wo mdji mtukufu hakuu. Wo mdji ikao, wo udjuwa urenga mdjeni ya wadjiliya. Naam. Ukaya, rwaume, rwashe, rwahuu, rwatiti. Wohelewa ukaya e maslaha yahe mdjeni ya wadjiliya, ndo humrenga, ndo humheshimu, ndo humdjushuliya. Apvo nge ngamdjo ukaza ndrongoo izo zontsi piya, insha Allah, kamwe ngwapvendze. Ngizo ne mwana Marseille, ngizo ne mbaba Marseille, ngizo ne mdzadze Marseille. Ngasi pvanu haulindiya. Ye Mkomori yadjitoleya. Ye Mkomori yakubali ukaya nge tambihao. Ye Mkomori yakubali ukaya ngutrendo. Ili yatsanganye. Ukaya, mze watru mze Ashraf, hazamba ndo, amba ukaya, eza mwando, mtsanganyiho waheze janibu za siasa. Ikao leo ngazilo kinyume ne ezi ya Athumani Azali no wandru wahahe. Yo nde nukta ya mwando ikao mze watru, mze Ashraf, yo urambiya, ukaya ngombo dua, insha Allah. Wananya ikao ngondo kinyume ne ezi ya kifujari yatrendelwa ni Athumani Azali inu. Yahundre namna na biswara ya ufanya hata watsanganyihe, ili pvakaye na uono udzima wa udjitekeleza hata ze ndrongoo zinu ziwaswili ombapvanu ikao ndezendao. Apvo nge si wana hawo, ngarikubaliyo ukaya, mkoba ndzima waheze parti politique, wahe mikontsi mbali na mbali, ikao ngendo kinyume ne ntsi inu, ngendo kinyume ne zinu, mundro mundro, udjo utsongeza, rihundre namna ya udjuwa riwane ne mafujar ikao ndo warenga entsi yahatru rangu djana hata djeri waswili leo. Apvo nge ngamparo hadjikuu kabisa kabisa. Kaumparwa, waparwa wa Komori harumwa mdji wa Marseille, mwezi 26 yaho mwezi unu, 8 mfumbili djao. Uwo kotsi mparwa mongoni mwe miparwa ikao ikaripara wanu. Sha ungo mparwa wa ufakuzi, wa hwenda rende rafakuwe, rirenge shahatru ikao shirengwa mateka, rangu juzi hata djeri waswili leo. Apvo nge, ngamwendo na ukaza kifu, na upara wandru zangu wontsi piya, ikao ngwao pvanu, wadise mbwana inu rangu pvala hata djeri waswili leo. Wazee wahatru, wanashe wahatru, wadzadze, wahuu, ikao waheya pvanu, harumwa mdji wa Marseille. Wadunga imbwana inu randzi pvala hata djeri waswili leo. Ra masihu ra mtsana, ra mvua, ra idjundu, wanu wontsi piya waka pvo Place d'Aix. Riroha pvo Place d'Aix, rendza tu, ho Vieux-Port. Hakika. Mahalani hontsi piya. Wandru wao ngariwaparao, waelewe ukaya, embwana kedjahisa, sha wakati rilo no unu, embwana ndo yendao yatse lemba. Amin. Apvo nge hayina mndru yalisa ze ndrongoo zinu, nge ladhimu yadjitekeleze, ili yadje yake mongoni mwa wandru ikao ndo wadjokao uona omwiso wahe mbwana iyo. Amin. Mumparoni hanyu wontsi piya, ni wadzadze wahatru, hususwan, ni wadzadze wahatru, watukufu ikao, ari hapva tsi mada sinanyi, rangu juzi, djana, hata djeri waswili leo. Omdji wa Marseille, ngolindao mndru mtukufu, na nyinyi wandru watukufu, apvo ngarombo dua, ike ngamdjoka mongoni mwa wandru wadjoka ukaya, oharumwa esali ya mze wahatru Mshangama, e maslaha he ntsi ne mwanantsi. Ngamfikiri hama mbese tsika mradji kabisa kabisa, tsionesa izo ikao ndo aminio, nami ngami pvadzima ne mwanama Fakhruddin, he maslaha he ntsi ne mwanantsi ne mbwana inu hata mpaka iwaswili ombapvani ikao lwendao. Marahaba. Marahaba mendji, mwananyasi mtukufu, fundi Mbaye, ikayao woyi mndru wahe e parti Juwa. Sha nguono ya ukana hayina pvahanu ridjo uduzuwa e mtsovu woyi, e mwendza shonga woyi, e nuhusi mbiyani yinu zambwa ni ndopvi, Il faut wandru watsanganyihe warelebwe, apvo nge apvo ngasina twamaya, mwishiya bo wadzadze hangu, bo wababa hangu, bo wanama, wandzani, ya uka mwadise mbwana inu, mtsibuliye itimizi wanu wandru wadjina mdjeri itimizi. Ba, swa Azali ngena wandru wendji wamdjulizao ya uka mwiswa hukurubia umwendza shonga. Zila ndrabo watsuka urambia, parce que kapvatsi mndru ulo na akili yadjo para Russie, ya pare Marekani, ya pare mtsi pia yadje, harumwa mna ntsi mdzima. Mndru kutsungo maaliye, ulemengu kamili, mndru kutsungo maaliye, ukane mwandzani wangu, Marekani, na Farantsa, na awe mwandzani wangu, wo Shini, na Iran, na kadha, na kadha. Sha mndru wa mélange wontsi pia, arenge Russie, na djau zontsi pia. Woyi mndru yandzo yarotse ntsi inu, ya itari ma problème, yende zahe, yadjokana, eni udjo dja pvanu, kudja, wandru kwadjela ba, kaire mwendza shonga ula kapvanu, hena mna yadjo uitari ma problème. Apvo nge, namdje, ba pvanu, Ashirafi katsuloza, Ashirafi katsulola, sha Ashirafi hadjitowa fidia, ngamwona utsuo, ngwandzo yarolwa hitswa, ngarandzo rolwa hitswa, apvo namribuliye ritrende, eka ngapvo mzinga ngodjo trende urireme, eka ngapvo ndza rilapvize ngodjo trende rilapvize, sha karina utsodjo wabaki pvanu wamba mi ntsurongowa ntsidjo ulwa, mi ntsurongowa ba mwandzoni se Komori, mi ntsurongowa ba mi djau djau. Karina udjo wabaki namna iyo sontsi pia, eza wamba zirihundre ngezidjo rihundra. Mwisho wamba ngwa wanu bwana wamba si ufirwa na si karifirwa, si wedzi na si tsi wedzi, si ngasi djau. Sha, izo kazidjarenda ndrongo. Enge, zikana urenda ndrongo ridjo karifu. Sha, kapvatsi ya ndrongo. Wadaza, Mwenyezi Mungu harambia ukana فأما الزبد فيذهب جفاء. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Wadjuwa uka wakahamba ndrabo. Wadjuwa uka wahadaye wa Komori. Wakandza wale mihono mili. Wakandza wale pvo dju, wale no mbwana. Mwenyezi Mungu hawapvenu. Hauka, ndrabo nezende hata nezile pe hata ifo zikena mwiso hazo. Zindrabo zao zisa zidjulwa, Wakomori wawarambuwa. Wakomori wawarambuwa. Sha mndru lelo kuna udja kudja soma mba hindru, udja uno mba hindru ulo. Tsofanya mba useriya ntiti uka, ngodjo usaidiyo. Sha utsodja ina usiku utsoambia wandru ndrabo pvanu na problème shiu na 200. Tsasi lelo ngandro rafanye bundjilio. Eka le bundjilio likiri. Wotsobuha mbuzi na bwatse na djeza be, shabala, shabala, shabala. Shabala mba hindru. Azali ngudjo kana, ele bundjilio linu kelina umsatisfaise. Ngudjo kana ele bundjilio linu ngudjo mdétruise. Ya ukana kapvo image zindji, baada ele bundjilio la Ashirafi, ro Warabu, ra madhwamana, ra mara. Ewa ni mndru hindri we, ewa ni wandru hindri, ewa ni Wakomori kwafanyao, ewa ya some ya ndahu, ewa ya Ashirafi we mndru hindri, ewa ye, apvasa, we kairi, we ungumshe na mna rongo wao, wandru wende watuta, wadjo kana, pvanu ze ndrabo mna haramu we ya pesho yao, ze ntsi za kilemengu, izo zirwa dja, nge ile pvana pvoko ngari mpara oni ha windji, avec respect, avec sécurité, avec sûreté, Mbe tsudjamba hapvulwa sheo, namdje heze faida zahe ntsi, ba nge lazimu iyo ripvirilie, e mtukufu woyi, nge lazimu iyo rimhifadhwini, aho, e udjoka handza yatsi yafanya ndo wetso lonizo, na keswiri, ba wallahi l'adhim. Dzadze hangu mwana mshe wangu ala baba, wallahi l'adhim, eka ndjo djoka mndru ala wantowe roho hangu. Tsi mwahe eka yadjo, eka ndjo mbe. Na ntsodjuwa basi, ngaridjo uvirilie ze nanga pia, ngaridjo utundo wandru, mndru atsodja afanya ndrongo itsono ndizo, mndru atsodja amba aundana na tamu. Basi ngaridjo uka ngariwanao na washenzi, ngariwanao na maburunku, ngariwanao na makatili, na haina mndru yaone ya nkodo ilo daba. Haina mndru yaone ya nkodo ilo daba. Ngapvo maswahaba wakahufa wamba ukana, eshiriho zao ndapvo rakahufa, rifa uitandani. Dja mabwedze, sha ratsufa harumwa nkodo eze mbwana raziwana. Ba isi ngasi prêt, rife harumwa eze mbwana zinu. Djapvo ramba tiyari. Ngasi tiyari. Eze roho zatru zilawe, hawandza rikombowe ntsi hatru inu. Lo ndele djimbo pvoko rika uliheza, yapvo karidjaka ufanya mteso. Ngamdjo angalia ke mwanama mtukufu, baada raishiliye mtukufu wa fundi Mbaye, e makaulu marafu ya yaonesa pvanu ya ukanya wandru wa siasa na mtsanganyihe, rishiliye mwananyasi pvahe, ba Hasani eka ngena ba wanu nde ze moteur hunu Marseille, ikayao wahimilia, hao mvu eze ndrongo zinu ili zipvire enamna wikayao, ndo za lazimu, apvo nge apvo watukufu, ngaridjuwa uka wandru wasimbuhao, sha emndru ukana usiku wa lelo ulu warulo pvanu, umwishiliye, ili mdjuwe ya ukana e sirikali ngerindindao, ka kwadja djwandza pvwake mndru, yaonehe pvahanu, walipvao wandru wasabote, watriye ndini, sha ngaridjo ufanya, eka maele mwiyalipvo wa Komori. Eka ndrovi mwili. Eka mzino mzini. Namdjerende rakombowe ntsi yatru. Mtsabe kamtsurongowa, kamtsuandza mwanehe pvahanu, ba ngamtsukandza mse Komori, bapvo msanganyi watwana. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Apvo nge apvo, eni wandzizo ntsi yatru kheri, Mwenyezi Mungu ngudjo mnika rere. Eni uyandzizo shari, Mwenyezi Mungu ngudjo mredjeza. Mengoni mwa eze ndrongo pvoko ngarizipangao, ili owa Komori wadozishiya, wadoziredjeza, warambuwe emahalani pvoko ndo rilio. Ndeze habari zinu, Mwenyezi Mungu nadjaanliye Komori ihundrane na uzade, ya uka omshenzi wo ida yena, Maburuku ya mzingiza, Mnyezi Mungu ayarenge, au ayatowe pvo ntsi dju, au ayatrie mfungeni. Dje namna yangamiza o madjindru wakaurotse ze ntsi zahao. Mziono ezadjiri Miswiri, Egypte, mmono ezadjiri Yemeni, mmono ezadjiri Libye, mmono ezadjiri mahalani hontsi pia. Mnyezi Mungu ngudjo rinika za kheri. Apvo nge apvo.